kang koraksa resamung haparni borok ani thuyo resamung samung habjak sraini simino tabuk bo je resamung haparni athui abahai tabuk bo tongo tai ang dofani samung tangtutibo jora jora kha tongthaya angpuru bakhano herang denan bagai uram uram sak sak nogrogo bo resabo gitar tamo mijungati chorcha khlayo norok nukhana salgisa saka ang uram uram no waithang waibrei kumui biswanath ni Facebook page tei bai nani YouTube channel tirok ang waisa waini phaikya resamung mosamung noti koglam rok salaikya hingke ang jepurpono agi rong simpono jepuru resamung mosamung notui kok sapro ang shooting logo bosawo se sini borok no ebaka ani project logo je kaham khe lip sync khadi sini borok ni gobang kuk no lip sync kathaya te tabu jeta trend choli ui tongmani gobang ma reels rok samjago Facebook o handi hayakeba Instagram o gobang ma borok ni reels samlayo kebo mosamung notui kebo resabung notui kebo haino bo reels samlayo ang monayo jora jora jepuru jora mangke jepuru Instagram Facebook YouTube khuloke reels ong nayo ang sini borok ong nayo phatarong monayo tamni hinba reels ong bising tibo srengjanai tongo je srengjanai ang srenggo je srengya manina ang srengya abo haiken omia by the way khoroksa ani monai by kok salaite boy ma salaga chini borok ni kebang kung tangi lip sync milia lip sync ke eta yang audio choli ui tonga by is a bukhu ule khlamani abo kathaya keboni ki latency problem kisa leri phayo keboni advance thango kebang kuk no om hainu utang ani observation nuk mani hingke monai ma salakya am monai khorsa bobo artist no plus ani monai hingke tahu gobuni mili baya tabu musin borok ni hingke bor ni seba o je phatarni khorsa bata bahano bor bahano kill pol hingkaisa ang bono follow khlayo nayo bon ke ang asake perfect ungjago borok hindi sikongmanya hapen borok hindi no asake naithoke khlayo borok no borong thani sreng thaitongo hnising borok ni kogrok salaikya hingga salaipur salate salte hingke boni seba ang tesa kaham khlai manbla tangi kaham khlaya hne sate hingke hading ga munai sa phading kaisa test khlaine lainda hingga ke kaisa ni belakin favorite sabung hindi gan abang age bonor kaisa ang ani kaisa ang phangni kale panda thangpuru kaisa abono ani boroni family be kaisa masala mena apro to ang tipra mota sa khaya ko tipra mota sa asaya ko azoron video no bahani kazaro viral khare suka ko khaima sala kya je boda dofani samung tangnai boda dofano mo thangnai biang thangka boroni greater tipra ei bodare pot ko ang sungna naiman ke ba sana naiman ke ke mia amai khade ar samung no khlaikya khaine lekya nge khlaine just abono upload khaine kuno tongmani yanke aro save khaimani audio phaya ongo wai thamai bri try khai chaito gine kya audio phaya nge monai saudar abono phachaga upload doinai download khaina khangke audio torogo gang saka olodo buirok biang wa subai no sairo do song no amake thanga ke do khane no hne ang abono save khane man abono ang dir khale olo phacha khane mane kubunyo download thangka gang loglong 2-3 minute khna ang abono delete bu khlai reka ke oma sabsan parakhan se anu boi rohana chengkha tam sabo nin video hai viral dola ai tam boi lang ba ara video to kun saya kari saya happen no chini boro ro kisa taburon ni politics himi tongkha ba ko kisa dofani samung khai tongkha hangkano
boro saya sanamai boro rono bahake sekelagi mano bahake tola tiklai mano abono mang caitagyo caitaglayo peba jotonin kaisa personal life tongo personal family tongo tesi ang khoroksa rusamu hafarni boro ta tangi o video khlajaka ang abono bo nong thani bo sabai sukrui saka ang no kaham ke jaileri naini lo video ro no o live pay no repeat khainai mano je o je Paul ki ni kok saka ang lip sync million kok sala ke abahni rusam kaisa ada asute amahai kaisa kok angkota kang ke tabun chin boro release angle am tik nai ara nang jagya je yang rusam chori tongo bukhuk milia ne am tiro no sare sate do hang khalian ke ang om tik kisa rusam musang hapani borok taisi rusam musang hamjane borok kang ke ba ke aing kaisa kaini hinigan de abang khang to ya ani jatang man jata ang khang to man ne or samuna ang select khaini hain just waisa try khaini mini lip sync lo motamoti mi likha okay nai thajja thanga bono save khai to ni sibano ne save khaini mini save lengo haipono audio phaya Instagram tik khai mani bla keno abono bahake narang se ni mane monai sawo o kaisa lama tongo phatsake upload khwnai abono download khainagi ulo delete khai pidi ang to bon barbar saka ulo to biang buyo bono saya kang sobai no jaga tahu saya mah no sa tahu to baro sang ba dara monai to ma ke khani mano te ala to kun osril bukui kun saya bukui ke o angze on ti troll khai to nai ba saya wa su to nai ani khapangni takhuk te bukuk mare kising ani okara sakara nang koyo tai yak jor khlai nong thaniwo koi sanamusungo omo hai ro no viral ta khaidi hanji sin dofa gilejak hanji sin dofa usrujak kaise encourage khaidi or rusang musang no tuinai se asuk ke khlaige next to musasa khlain thangka bukha mithigu khlai maya angi thangu dofane samang dana phono je samang ang agi bar sauje jeng agiwo rusam musang bisinti bu sing joba khlai phailene borok jeng belai phaid ma khlaga sini rusam tini je asuk kok borok rusam musam kusuk bere mo sok mani aron ungkologo sin kisala kolom titong sing bagi belai phaid ma khlaga rusam recording ro tinai bahabe sing kubundo phorobai sing suklugi tonja sep sab rajagya am haironi yagnu besik kosto ko sing kasabi abo sing saimano tabu je artist ro tabu je sabnai musana to borok to hakumun hafar kumun man pheke sini jora to sing rang to man ya riksa bara gari bara kise mese pula manja jau ang first apun mutuman ang pula program khainai dak plan thani apro rang mauni 35 rupees only 35 taka rang man aprang abuni yagulo 100 150 300 kamang tonen jaka ani kicing bondo rakes bo singba baksakan sing or sam hapara phaile 99 2000 simi sing ma ke sing struggle khlai phaimani oma ke phaite ke tinis to tangsar sabi 5000 manai tongo 10000 manai tongo belai singla puru bebagai whole team se singa singmaya 300 ke mase bus thanga abni yagro 500 phakya am pore 1000 1200 oma ke mang sing start khai phakai azoro सरकार program logo subsidiary jagya sing abonti fight khlaikya khana nai kare bahai ke amon development to be man abo sing chaitok laikya modern bahai ke khlainai angabon sanamu sungo je o kaisa ani already anglo delete khlaika so ang je abono upload khaiton ang konyan musungo my humble request to you je abono immediately remove khaidi hege delete khaidi hege temon no ongai khaida ang legal action na haran nang bait dong nai tam himba without any permission omono no upload khaimenya so ang koinai je omono upload khaidong nai hege ba viral khaidong nai ro no ang koinai musungo hamja khen nang narang de abono save khaidong ni personal ba nang nai di so ang request khayo ya to ang ni ji se ang
abono ang upload khane tongmani ang nongno sabai sukur bi sai khana rakha je omoto by mystically ang siani bagi ang saimen bagi mane abono bahage audio phaiga apro monai saka je abono upload khane bon download khana munga logo logino 2-3 minutes jagono abang delete khaika so ang je to abono ang public non renani hingga ang nijino an status ma rimang khumga just oboto ang renani tongmani ya Ribu mungsaling ya hepan ang Simon it omo hairong ni bagino renani musung ya. Rekangkana troll khainai saya kok sanai bodo dopane samung tangnai bodo haidai kotoro kong khuk sitra kai na bang Simon chin worok di tamung samung nang sisu kata bula han bagino. So hadan takuk tai bukuk song nang koinai abono setilit khaina bagi bai omono ignore khaina bagi. Datono nong hambai ya pori tisa khurmu ya pori ano jor kisi sa ani clarification nan bagi payment ya Facebook bai na ang oran motaka hambai